Wow, lihat ini teman-teman. Di sini sudah ada mainan berwarna pink. Wadidaw, keren sekali teman-teman. Lihat, ada yang panjang dan ada yang besar. Widih, mari kita kumpulkan ke dalam keranjang ini. Lalu kita bersihkan dengan air bersih teman-teman. Let's go. Wih, yang panjang dulu teman-teman. Wadidaw, ini apa ya? Kita kumpulkan. Wow, ada motor ini sepertinya teman-teman. Wih, ini apa ya? Keren. Wow, ini apa ya teman-teman? Bentuknya aneh-aneh teman-teman. Wih, ada yang tinggi besar. Apa ya? Wih, keren sepertinya. Wow, ini apa lagi ya? Widih, mantul-mantul sepertinya. Wow, ini apa lagi? Keren-keren. Berwarna pink semua teman-teman. Berlumpur warna pink. Wih, mari kita kumpulkan, kita habiskan. Wadidaw, lihat sudah habis teman-teman mainannya. Karena mainannya sudah di dalam keranjang semua. Mari kita cari air bersih teman-teman. Let's go. Lihat ya teman-teman, air bersihnya sudah siap. Mari kita bersihkan satu persatu teman-teman. Let's go. Wadidaw, coba yang ini teman-teman. Bentuknya aneh sekali. Kita kucek. Wow, ternyata ini adalah bis sekolah. Mantul, mari kita kumpulkan teman-teman. Wih, coba yang ini teman-teman. Wih, bentuknya aneh sekali. Mari kita kucek lagi. Wow, ternyata ini adalah teropong. Keren, mantul. Coba yang ini teman-teman. Wih, bentuknya aneh. Wih, ada ayam. Kamu mau dimandiin juga ayam? Kita kucek teman-teman. Wow, ternyata ini adalah pisau komando. Mantul. Coba yang ini teman-teman. Wih, ini apa lagi? Wow, ternyata ini adalah bom. Mantap. Mari kita kumpulkan lagi. Wih, coba yang ini ya. Apa ya? Wih, besar. Kita kucek teman-teman. Kita kucek yang keras supaya bersih. Widih, ternyata ini adalah motor GP teman-teman. Mantulnya keren abis. Wow, mari kita kumpulkan lagi teman-teman di sini. Wih, coba yang ini teman-teman. Kira-kira apa ya? Besar tinggi. Kita kucek. Widih wadidaw, ternyata ini adalah robot Gundam. Wow, keren. Kita kumpulkan lagi teman-teman. Wih, coba yang ini teman-teman. Kira-kira apa ya? Kita kucek. Wow, ternyata ini adalah mobil Jeep. Mantul, kerennya. Kumpulkan lagi teman-teman. Coba yang ini apa ya? Bentuknya aneh sekali. Widih, ternyata ini adalah senter. Keren. Coba yang ini teman-teman. Kira-kira apa ya? Widih wadidaw, ternyata ini adalah truk molen. Mantulnya teman-teman. Kita kumpulkan lagi. Wih, coba yang panjang ini teman-teman. Kira-kira apa ya? Kita kucek dulu. Wih, besar panjang pula. Wow, besarnya. Widih, besar panjang teman-teman. Kira-kira apa ya? Wow, widih, ternyata ini adalah senapan AWM. Wow, lihat besar sekali teman-teman. Mari kita tes tembak. Mantap. Keren sekali teman-teman. Kita kumpulkan lagi.
Coba yang ini teman-teman. Widih, bentuknya aneh sekali. Kita kucek. Wadidaw, ternyata ini adalah mobil balap. Kerennya. Kita kumpulkan lagi teman-teman. Coba yang ini teman-teman. Wih, apa ya? Bentuknya aneh. Wow, ternyata ini adalah bom granat. Wow, kita lemparkan ke sana teman-teman supaya meledak. Wah, meledak teman-teman, mengerikan. Wih, coba yang ini teman-teman. Ini apa ya? Wow, ternyata ini adalah mobil balap. Mantul warna merah teman-teman. Keren. Kita kumpulkan lagi. Coba yang ini teman-teman, warna hijau. Wih. Wadidaw, ternyata ini adalah mobil Lamborghini. Kerennya. Kita kumpulkan lagi teman-teman. Wah, tinggal satu teman-teman. Mari kita habiskan. Wow, kira-kira apa ya? Widih, ternyata ini adalah eskavator. Mantul. Kita kumpulkan lagi teman-teman. Wah, lihat sudah habis teman-teman mainannya. Karena mainannya sudah kita kucek semua. Wadidaw, keren-keren habis teman-teman mainannya.